Нохчийчоьнан парламентан куьйгалхочо Даудов Мухьаммада шен инстаграмехь шена хетарг довзийтина Шелковской кӀоштахь Дагестанан дозанца некъаца йолу билгало бухаяккхаран хьокъехь. ХӀара тхан латта, тхан территори ю. Тхо цхьаьнца а къуьйсуш дац. ХӀун дан гӀерташ бу и нах? ТӀом беза шуна? Вай бусалбанаш ма ду. Вай доттагӀалла лело деза, вай дайша а, дедайша а лелийна ма-хиллара, аьлла Даудовс. Кху беттан 12-чу дийнахь видео гучуелира Нохчийчуьрчу Шелковской кӀоштахь йохийна некъан билгало а йолуш. Хьалхо цу тайпа билгало бухаяьккхинера Дагестанерчу ГӀизларна а, оццу Шелковской кӀоштана а юкъахь лаьтташ йолу. Польшехь антитерроран белхахоша лаьцна ММА латархо хилла Халидов Мамед аравоккхуш закъалтана ахча дала кийча ву ша аьлла дӀахьедар дина цуьнан доттагӀчо Смоляков Дмитрийс. Халидов дӀалацарца доьзнарг евзаш йолчу цӀена гонах гӀовгӀа яккхар ду аьлла хета цунна. Смоляковс дийцарехь, Халидов миллионер ву, цунна оьшуш дац лечкъийначу машенаш тӀехь ахча даккха гӀерта. Цул сов шаьшшинна юкъахь гӀишлош яран а, хӀусамашца йоьзна бизнес а, ресторанаш а ю боху цо. Халидовс нисделларг цунна машенаш дукха езарца доьзна ду аьлла хета Смоляковна. 1997-чу шарахь дуьйна Польшехь веха Халидов 2009-чу, 2018-чу шерашкахь вара Польшин ММА латархо. 42 латарехь иза тоьлла 34-зза. Шен спортан карьера дӀаерзийра цо стохка говран баттахь. Халидовна бехке дуьллуш ду лечкъийна Польше ялийначу езачу машенашна кехаташ дар. Свердловски кӀоштарчу Березовский гӀалахь кхеле озийна 30 шо долу меттигера вахархо Третьяков Сергей. Кхушара зазадоккху баттахь 38 шо долчу Худанин Александран петарехь сакъоьруш дар-дацар а иккхина, вийна цо хӀусамда, коьртах телевизор а тоьхна. Цул тӀаьхьа лаххара а 30-зза буй а, мийраш а биттина, 26-зза урс тоьхна Третьяковс Худанинна аьлла ду кхелан материалашкахь. Тешаша дийцарехь, Худанин тӀом бина вара Нохчийчохь тӀеман декъашхочун тоьшалла а долуш. Иза вийначу Третьяковна кхел кхайкхор ю кху беттан 21-чу дийнахь.